Хакасияның правительство туры залында прай республиканың өн имжелері шылысхан. Республика пазы Валентин Коновалов, паза Хакасияның хазық хайралы жан министры Олег Ананьевский имнік учрежденелеріне арлық сыйық еткенір. Хазық хайралы жан программы хостра на 15 лады гранта, 11 лады веста, паза 13 лады ларгус республика заркелген. Оларына аларға шибірге 7 миллион азыр салковый хурадыл парған. Прай 14 имнік турызына машиналарының клюстерін шитіргенір. Көзідімге Харат Тасарпис, Асхы Сайманзар, Үс Пазы, Баграт Айманзар, Үс Машина Пары Бысхан. На машина Иргенер, на машина Сунжи Гидгусупин. Ну, тузы, тузы нам, ну, мы чурки бы... На машина есть, на машина. Вот Лбизи, Чушчилер. Үс машина легковой. Ну, чит спизилер. Врач терпреды похожче, что по старнах машина он чушилер. Пандемия тузында мындық сыйық уға келістірі. Емжелер коронавирустың тоғыр улуқ тоғыз сапаршылар. Ибіркі алардағы шунға вакцинацияға пирілген препаратор паза имнер алшыржгі көп келісші. Поста машинызның тоғыз хостры уда тузылыншылар. Эдек амғы тұста шуғынжа хағы рықтарып шытқанда анализтерні ибзер пары палшалар. Надежда Баргаякова, Никита Сигай, хабарларға.